Na'-kana' parabân mangkèn ta' padâ bân parabân lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'. Kan èngghi, Bu? Ghi' èterrossaghi, "Mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Mon atè la ta' senneng, ta' bisa." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahalla lana an-nikah wa harrama as-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli at-tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan. Sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Komaruddin Burhan, sè dâ' padâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Khalil Kawakib, jhughân bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kiai Haji Sulaiman Kurdi, ajunan Kiai Haji Zainuddin, ajunan Kiai Nurul Yaqin, ajunan Kiai Dahruji Arifin, ajunan Kiai Yusuf, tor jhughân ta' ghâlib ajunan Kiai Hambali, bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Dumpo Bârâ', sè molja Bapak Joko Pranoto, Sarjana Ekonomi, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Shahibud da'wah wa shahibul farah was surur, Bapak Cipto dan Ibu Sibah. Tor jhughân ta' ghâlib kedua mempelai antara Al Ustadz Fathur Rasyid kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Rahmatul Fitriyah. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, baik sadhâjâ rombongan dâri mantan lakè' otabâ sadhâjâ panyambut dâri mantan binè', bân sadhâjâ hadirin tanpa terkecuali. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân saè asareng kalabân para alim, para ulama, kalabân tojjhuwân nyombhâng du'a barokah dâ' ka mantan sè kaduwâ. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ sè sa'at mangkèn apolong è Kowadi ka'dinto èpadhâddhi kalowarga sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bânnè coma apolong dhâddhi kalowarga è Dumpo Bârâ' bisaos, tapè sampè' ka akhèrat pagghun ta' apèsa, pagghun dhâddhi kalowarga sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto conto sè palèng samporna kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga sè insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sakinatan, mawaddatan, warahmatan. Kalabân pangarep mantan sè kaduwâ sè èsalameddhi sa'at mangkèn ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi mantan sè bisa nèro bân bisa nèndhâ kaluwarganaèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga meskipun ghi' bâdâ è dhempo, tapè bisa adhâbu kalabân dhâbuwân sè èdhâbuwaghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Baiti jannati," kehidupan keluargaku laksana kehidupan surga bagiku. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, parkawinan ka'dinto merupakan ibadah, Bapak Ibu hadirin. Tapè ibadah è dhâlem parkawinan ka'dinto ta' padâ kalabân ibadah sè laèn. Bhâjâng ka'dinto ibadah, apasa ka'dinto ibadah, hajji ka'dinto ibadah, parkawinan jhughân ibadah. Tapè ibadah parkawinan ka'dinto ta' padâ kalabân ibadah sè laèn. Bhâjâng ibadah, tapè bhâjâng ka'dinto bânnè pas ghâmpang, tapè bâktona bhâjâng ka'dinto sakejjhâ', bân bhâjâng ka'dinto bisa èkalako èkadhibi'in. Pasa ka'dinto saarè palèng eppol. Adâ' orèng apasa sampè' saarè samalem mon ta' kèng tangèddhâ tempona maghrib. Bân pasa ka'dinto èkadhibi'in. Saka'dinto jhughân ibadah hajji. Hajji ka'dinto bâdâ bâktona. Bân èkadhibi'in. Sementara parkawinan ka'dinto ibadah sè bâktona lo' sakejjhâ'. Molaè qabiltu nikahaha sampè' abâli dâ' ka Allah ibadah ka'dinto pagghun. Mon orèng abhâjâng bisa khoso' samporna, ta' ghetton, Ka'. Jhâ' nèng 5 mennit mon abit. Mon lekkas 2 mennit marè. Mon sè noro' ekspres. Bâ sèng Ramadan kan bâdâ sè ekspres. Samennit marè. Dhâddhi mon è dhâlem bhâjâng bisa khoso', mon è dhâlem bhâjâng bisa samporna, èngghi jhâ' la nèng samennit èngghi. Mon apasa ajunan ibadah pasana bisa samporna, ta' heran. Jhâ' rèng nèng saarè bisa tèdung la, katèdung kol 7 jâgâ kol 5, padâ pas nèka. Kèng ta' abhâjâng dhuhur nèka pas. Mon hajji bisa samporna, saponapa arè sampèyan ngalako ibadah hajji? Ta' nèng arèyan, coma 5 arè, 10 arè, 20 arè, ampon abâli polè. Kèng mon bâdâ orèng akabin molaè apolong sampè' sèdhâ, pas dhâddhi kalowarga sè samporna, ka'dinto hebat luar biasa. Apa-napa? Sè partama, akabin ka'dinto bâktona lanjhâng. Sè nomer duwâ', akabin ka'dinto lo' èkadhibi'i, èkaduwâi. Mon bhâjâng napa ca'na sampèyan, terro ghâncang paghâncang, ta' tempona aghâr sampèyan palaon. Kèng mon akabin jhâ' rèng èkaduwâi, ta' osa akabin, mèkol aèng bhâi, mon ta' sasowai sè mèkol kaduwâ, adhumpa'an aèng kaèng. Èngghi napa èngghi? Bâ kan rumah tanggana kabbhi bâdâ tokar. Napa sabâbbhâ? Ta' padâ. Ca'na sè lakè' mèra, ca'na sè binè' biru. Èngghi napa èngghi? Jhâ' sakèng apa kadhibi', nyaman, pola ca'na sè lakè' biru, biru. Tapè kan ta' bisa sè lakè' apa ca'na engko' lè' engko' rè imam, pola ca'na engko' biru, biru, pola ca'na engko' mèra, mèra. Kasombhâ sè lakè' mon. Kan bhunten, kodhu èkaduwâin, ta' cokop èkadhibi'in. Mangkana è dhâlem kalowarga ka'dinto ca'èpon ulama, sè bisa adhâddhiyâghi kalowarga ka'dinto senneng, sè bisa adhâddhiyâghi kalowarga ka'dinto bhunga, sè bisa adhâddhiyâghi kalowarga ka'dinto saè, ka'dinto bhâghussa atè. Mon atèna la bhâghus, insyaallah kalowarga nèka bhâkal saè. Kenyataannya, orèng akalowarga ka'dinto bânnè atè sè ètèngalè, tapè ghântheng bân raddhin. Nèka sè mangkèn, mon sè lambâ' bhunten. Mon lambâ' kan la ta' ro'-noro' napa ca'na rèng towa. Pola ca'na rèng towa nèka bhâghus, bhâghus. Ca'na rèng towa ta' cocok, ta' cocok. Lambâ'. Jhâ' lambâ' nèka zamanna ajâm. Mon ajâm nèka kan pètè' noro' korbhi. Mangkèn kan zamanna ètèk, korbhi noro' budhu. Bâ kan èngghi. Mon mangkèn nèka jhâ' cem-macem, bâ rèng towana makabina, mon ana'na tandhâ', jhâ' la pola èpatodus ka èngghi. È Bhângkalan, mon è kanto kan padâ. Bâ ta' èngghi jhâ' na'-kana' mangkèn pas èpakabin, enjâ' ghântheng nè' pas ngoca', "Pala kakè, Bu, sè lebur kabin kakè, engko' lè andi' bapa' duwâ'." Ghi' alagu ghi' na'. Na'-kana' parabân mangkèn ta' padâ bân parabân lambâ', mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'. Kan èngghi, Bu? Ghi' terrossaghi. Mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Mon atè la ta' senneng, ta' bisa. Mon lambâ', ampon apa ca'na rèng towa kabbhi nè ghulâ padâ ta' nyapo. Kèng ngèdhing bhertâ ghulâ èngghi. Mon lambâ' nèka bân ta' mellèng rèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka. Ngatèla' bettès haram nè sataon sakalè, yâ. La akal-bhâkal ro bâlâkè' entar ka romana bâbinè' ghi' kal-bhâkal la. Bâbinè' èpana tèng-èttèng kalowar. Labâng ro kan bâdâ bâtor lambâ'. Bâdâ kaju dâ' iyâ, lo. Lha nèka bâbinè' tako' tepakpak sè natèng-èttèng nèka èbingkes sampèr. Lha nèka ngatèla' bettès haram sataon sakalè, yâ. Mon teppa' ka sè mellèng, kè'èpon lambâ' nèka ro sèng malem ma' emba nèka abâli polè. Tabing nèka kan tabing slèksèk, nèka èpotthèk èlobângè ghârighi emba èpamaso', bi' bâbinè' ètegghu' dhi dâlem. Nèka la palèng ngeppol mellèng lambâ'. Mon mangkèn bânnè bhâkal, bânnè pacar, kennal bâri' sè maso' bânnè ghârighi. Ghuruku. Bânnè kanto, Bu, bânnè kanto. Bârâ' nèka. Dâ' bârâ' sodârâ rowa ka dâjâ. Bânnè kanto, insyaallah salamet, mandhâr bi' Allah èpasalamet. Amin. Allahumma. Sehingga keluarga nèka saè atè sè dhâddhi penilaian pertama. Kèng ternyata è akhir zaman ka'dinto bânnè sè ènilai kaadâ' bânnè akhlak, bânnè atè, kabânnya'an. Orèng bânnya' nyangka bahwa akabin ka'dinto bhâkal bhunga ketika andi' lakè ghântheng. Orèng ka'dinto andi' pemahaman mon binè raddhin bhâkal saè. Mon lambâ' bhunten, Ka'. Mon lambâ' rèng seppo lambâ'. Bâdâ sèttong kèyaè è daerah Sampang nèka messen dâ' santrèna, "Cong, abinè jâ' na' sènga' jâ' nyarè sè raddhin mowana. Dina makè ta' patè raddhin, kor atèna beccè' kabin. Kor akhlakka bhâghus. Dina, Cong, mon kor kèng masalah mowa." Mator, Kèyaè. "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' atèna, kor aro'-toro' oca', èbâlâi bisa aobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè arèya. Mon teppa' ka ghulâ, Kèyaè neng ghâdhok cèthak ka bi' ghulâ. Padahal baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka'dinto jauh-jauh hari sudah menyatakan bahwa tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan itu dinikahi karena empat. Empat ka'dinto sebagai pertimbangan. Li jamaliha raddhin, li nasabiha keturunan, li diniha agama, wa li maliha dunya. Nèka bânnè makon, Kanjeng Nabi kèng acarèta pertimbangan perempuan dinikahi karena empat. Sè kalimat amar nèka sè dibudin, "Fadfar bidzatid din." Rèng lakè', mon akabinah sampèyan sènga' maka adâ' aghâma. Mon la akhlakka saè, mon la sè binè' atoro' oca', mon èbâlâi mangkat, ka'dinto kabin meskipun ta' patè beccè'. Apa-napa sabâb? Kanjeng Nabi mè' ta' adhâbu li jamaliha, sènga' mon terro bhunga'a nyarè sè raddhin, rèng binè' mon terro sennengnga nyarè sè ghântheng, mè' bânnè raddhin bân ghântheng sè èpakaadâ' sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, raddhin ghântheng sè partama, laèn orèng, laèn penilaian. Sehingga mon Kanjeng Nabi adhâbu raddhin, raddhin sè enga' napa? Raddhin nèka ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Sampèyan mon atanya ka ghulâ, sèra rèng binè' sè raddhin? Binè ghulâ. Mon ètanya'aghi ka sampèyan, rajina sampèyan. Masalah ca'na orèng binè ghulâ jhubâ' dina jhâ' engko' sè ngellonè. Kan èngghi. Dhâddhi setiap orèng nèka laèn-laèn. Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' polana renjhâng, mon ka sè pandâ' ta' patè lebur. Arapa, Ka', ma' lebur ka sè renjhâng? Mon renjhâng jiyâ poko', lè', mor-nèmor osompao ta' osa ngala' ghâlâ, parandhâng ollè empa'. Bâdâ sè lebur ka sè pandâ', alhamdulillah, binè ghulâ ngèlèt Pangèran. Arapa, Ka'? Ghulâ mon andi' binè pandâ' jiyâ haram cè' leburrâ. Èpasapowan èampèr jiyâ, lè', bân tanèyan. Jhâng-manjhâng ta' osa nèngkong, rebbhâ èpaghemmeddhâ sakalè sambi èdhâbuwâ. Bâdâ sè lebur ka rèng binè' lempo. Ma' lebur ka sè lempo, Ka'? Lebur, lè', mon lempo jiyâ, lè'. Makè ta' èpakanè tello arè ta' katara. Bâdâ sè lebur ka sè koros. Ma' lebur ka sè koros, Ka'? Dhu mon koros jiyâ, lè', ghu bâdâ modhâlla, lè'. Cè' ghi' bânyalassè ka Batu Ampar, ghi' bâk asta tèngghi Sumenep, abâli polè dâ' ka Dempo Bârâ', èghuncèng ka sepèda. Haram ebbâna sepèda ta' sèkèng sakalè. Jhâ' sè binè' ngambângè budi. Bâdâ sè lebur ka rèng binè' konèng, arapa? Ta' osa mellèyaghi skincare. Bâdâ sè lebur ka sè celleng. Lebur ka sè celleng, Ka'. Bulè, lebur mon sè celleng, rè, lè'. Apana polè pas jân-ojânan ngarè' bâri' rowa matè lampu, nolè èlang, lè'. Bâkko èsarè ka budina roma, dâ' emma kakè, lè', ghu ta' noro' bunte' è budi lo' ètemmo apa. Lè' enjâ' ma' lebur ka sè celleng. Lè', ca'na rèng Dempo Bârâ' rowa mon teppa' ka sè celleng, jiyâ anga', hoy, hoy. Bâdâ sè lebur ka sè èlong mancong. Arapa mè' lebur ka sè èlong mancong? Lekkas dâpa'. Bâdâ sè lebur ka sè èlong tèrpa'. Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga asèla. Enga' kalampok kennèng ngèdhâ. Sala peppe' perca. Ma' lebur, Ka', ka sè èlong percat. Toraè, Cong. Orèng binè' mon èlong percat, jâ rèng binè' pangaro. Abit sè matèya. Mè' dâ' iyâ, kan? Iyâ. Soalla èlong jâ mon percat, lobângnga nè'-kènè'. Dhâddhi mon anyabâr serra' ghân dhiddhi'. Abit sè tadâ' gil bijina. Napa artèna? Orèng nèka nilai raddhin nèka cem-macem. Èngghi napa èngghi? Bân polè raddhin ka'dinto bânnè marghâ orèng asli. Raddhin nèka bânnè marghâ mowa, tapè marghâ pembanding asli. Sampèyan, Bu, raddhin nèka bânnè marghâ polana sampèyan potè, bânnè polana sampèyan tadâ' kakoranganna bânnè, kèng polana bhârângnga sampèyan jhubâ'. Oh, paraddhinna sampèyan, sampèyan raddhin. Kèng tatangghâna sampèyan jhung raddhinan polè, jhubâ' sampèyan. Bâ kan èngghi. Sampèyan potè, polana apolong bân sè cellengnga. Mon tatangghâna sampèyan potèyan dâri sampèyan, sampèyan celleng. Makè ghulâ nèka sè kènè' mon apolong bân Kè Kholil Kawakib. Polana Kè Kholil Kawakib. Adhu, kapan manjheng apolong pas enga' satu koma. Èngghi. Mon apolong bân sèttong ta' nèngghâ bâdâ. Bhunten. Ghulâ nèka mon afoto bân Pak Jokowi pandâ', mon afoto bân Kè Ma'ruf Amin padâ ghulâ. Oleh karena itu, yang pertama, kenapa bukan cantik sebagai ukuran? Setiap manossa anilai raddhin ka'dinto ta'... Sè nomer dua, raddhin ka'dinto temporer. Mangkana kabhungaan ka'dinto ta' èokor kalabân raddhin, raddhin nèka bâdâ bâktona. Ghi' ngodâ raddhin, omor 90, nga' din-daddin. È dimma bâdâ rèng raddhin mon omor 90? Èngghi mon ghi' omor 20, pèpè ghi' tennyeng, ghighi ghi' cokop, panèngal ghi' morka, kolè' ghi' potè, èbeddhâ'i nyo-mennyo, jhâ' omor 20. Omor 90 èbeddhâ'i, nyelkèt beddhâ'na karo kèrong dâi. Mon ta' asiyong, yâ. Kan èngghi. Mon ghi' omor 20, mon ghi' omor 30, ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel. Omor 90, ta' osa ko' ajâm ko' sapè, ngakan tettel, tettella ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. Kan aobâ nèka. Èngghi. Paramèla ka'dinto. Mon bhunga èokor kalabân raddhin, èokor kalabân ghântheng, tanto bhunga ka'dinto ta' kèra abit. Aponapa sabâb? Raddhin bân ghântheng bâdâ bâkto. Sè nomer tello', Bapak Ibu hadirin, ternyata di atas langit itu masih ada langit. Nèka peribahasa sè biyasa èpèrèng bi' kaulâ ajunan. Paraddhinè rajina sampèyan, ghibâ ka Pasar Bâru, bânnya' sè raddhin. Paghânthengngè lakèna sampèyan, Bu, ghibâ ka Pasar Tamberru, sè ghânthengan bân lakèna sampèyan ebbâ'. Dhâddhi mon sampèyan ka'dinto mèlè lakè marghâ ghânthengnga, nemmo sè ghânthengan sampèyan ka'dinto tobuk terro ngallèya. Bâ kan èngghi. Aslina makè la ghântheng mon èling-jhelling ngetto'. Nèka biyasa. Raddhin mon èkapolong bân arè, nèka biyasa. Mangkana sampè' bâdâ peribahasa, "Lebih hijau rumput tetangga." Ghi' raddhinan binèna tatangghâ. Ghulâ dâri bârâ' asapèdaan ka tèmor, dâri tèmor tatangghâ asapèdaan ka bârâ'. Sè cang ghulâ raddhinan binèna kanca, sè cang kanca raddhinan binè ghulâ. Kan nyaman jhâ' rop-koropan arè. Faktorra ponapa? Èkapolong bân arè. Dhâddhi mon terro raddhinna binèna sampèyan nèka coba kapolong sabulân sakalèyan apèsa 29 arè. Apolong samalem apèsa 29 arè. Insyaallah raddhinna tho', Ka'. Kèng mon apolong bân arè paraddhinè ètokarè. Paghânthengngè lakèna sampèyan, kèng mon sèyang arè sèyang malem ta' sa-apèsa pagghun apolong, ta' kèra cocok. Èngghi napa èngghi? Oleh karena itu, kebahagiaan keluarga ka'dinto perlu saya sampaikan. Keluarga ka'dinto bhâkal bhunga, keluarga ka'dinto bhâkal saè, keluarga ka'dinto bhâkal senneng. Mon anganga jhâ' foto. Oh, tempona anganga èbhârengngaghi. Sampè' kiamat korang 2 arè anganga tho', jâ. Pè' kabâlâ colong Kholil lèbâr. Pagghellâ' tempona Pa' Salpa' ro ta' èfoto. Bâ' tangghâ, Bu. Nèka kèng ontong tempona enga' nèka haram biyasana ghulâ mon acara mantan nèka sampè' marè adâ' moto sakalè. Mantanna kalowar èfoto, asalèn ka dâlem èfoto, ghulâ èlangghâr 2 jam, maghi sèttong nè' bâdâ moto. Coma sè lagi ngampong ka mantan, iyâ maghi mangkèn nèka èkatoju'na, sè èkatoju'i mantan. Kowadin, nyangghu ollè 5 juta kowadin. Sè èkatoju'. Ta' ollè 5 juta, mon arèya. Kan èngona'aghi ka mabârâ' ghellâ'. Yang kecelakaan ngampong. Jadi, mon mantanna beddhâ', ya beddhâ', ya salèn, ya salèn. Mon ghulâ, mon ta' beddhâ' dhibi', apa? Sapa, sapa? Polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ètèngghâl jhâ' lagi ngampong ka mantan ta' èghi. Mon mantanè kan lebur, dâ' remma abu-lebur mantan lebur. Padahal rokok kan rajâ kebbhung, dâ' enga' korong ètèk. Kèng lebur, jhâ' mantan, ghi kèng mon ka pasar jhâ' ngèbâ rok nga' nèka sampèyan bânnya' ollèna. Mon ta' pètè' bhâreng ètemmo è bungkona bâdâ è dâlem. Jangan jhâ' la mantan kan èngghi, makè ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Dhâddhi raddhin, jhâ' la kar kèng èfoto, ètèngal orèng bânnya'. Kèng mon ka pasar jhâ' ngangghuy dâ' iyâ, Bu. Jhâ' rèng entar ka pasar bhuru pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Marè ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan pas sepèdaan nyetir dhibi'. Lebur bhâr-bhârrangèn pas bhâr-ghâbhârrân tengnga jhâlân. Dâpa' ka pasar bhuru sèttonga abukka', sèttonga atèkep. Molaè ka bungkona ngalto' saparo kar sèttong. Èngghi padâ kennengnganna ta' napa, angghuy la mon tèmona mantan nèka angghuy, Ka'. Kèng mon ka pasar jhâ' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Kaulâ mon ro' pasar nemmo orèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, kapana kèdhep kaulâ pas enga' ka sapè limusin. Mon mantan kan patot nèka. Patot kalambhina ghântheng, katoju'ânna ta' cokop 5 juta. Dâ' remma, Bu. Patot. Yâ, coma jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan mangkèn kèng ngampong ka mantan, napa kita padâ. Mandhâr bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng molja. Amin. Allahumma. Lamon la atè ka'dinto sè saè, mon la atè ka'dinto sè bhâghus, kalowarga ka'dinto bhâkal saè. Kalowarga nèka bhâkal senneng. Meskipun ta' raddhin, meskipun ta' ghântheng, kèng mon atèna solihah, kèng mon sè lakè' atèna soleh, insyaallah ka'dinto kalowarga sè bhâghus, kalowarga sè bhâkal senneng, kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, mandhâr teppa' kaulâ ajunan secara umum, mandhâr mantan sè kaduwâ atèna jhughân solihah bân soleh. Amin, Allahumma. Tapè, Ka', sè èmaksod kalowarga senneng bân bhunga nèka, bânnè kalowarga sè ta' toman atokar. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Kalowarga sè èkoca' sakinah, mawaddah, warahmah. Kalowarga sè ta' toman atokar, tadâ'. Dhâddhi kalowarga sè senneng bhunga nèka, mantan, bhârengngaghi nèka ca'èpon lastarèyakan, ghi. Nèka kèng sanapa bulân? Ollè sataon. Ollè sataon. Mon ollè sataon nèka kan bâk molaè bâk para' ngartèya nèka. Èngghi, Bu, para' ngartèya. Mon la 3 taon dhâggi' alèm nèka. Mon ghi' 3 bulân, ghi' ta' tao, Ka'. Mon ghi' 3 bulân kan ghi' manggil papi, mami rowa. Ajâ 3 bulân. Mas, dâ' iyâ. Abang jual pentol. Bâkal èngghi mon 3 bulân. "Mami, saya panggil Mima ya." "Iya, papi saya panggil Pipa ya, Ka'." Bâdâ sè ngonok, "A, a, a, a." "Iya, e, e." Mencret. 3 bulân, Bu. Andi' ana' sèttong, aobâ mangkacong, ya. Atokar, èlang ngembangè cong-kacong maghi sè lakè'. Kan la biyasa, mon ghi' dâ'-adâ' nèka, Bu, mon ghi' dâ'-adâ' ngadâ' mantan atokar. Adâ', ghâlânon, ca'èpon rèng Dempo Bârâ', jhâ' mon ghi' ollè sabulân maghi kento' ngabu nangka. Sè binè' mènta ater, abu, ètonton bi' sè lakè', dâpa' ka adâ' jeddhing tepakpak ka bâto, bâtona sè èpanglo, enjâ' bâto neng dinna' ètemmo jhâ' bâdâ orèng lèbât, èko. Kèng mon andi' ana' lèma' mènta ater, mènta ater, Ka'. Dâ' emma, Lè', entar ka jeddhing, dheplok enga' rè'-kèrè'. Mangkat, Ka'. Tako', Ka', bâdâ orèng matè. Mangkat palè bâdhuk jârângkong èkala' karèna. Adhu, pal-tapèlpal sè binè'. Dâpa' ka adâ' jeddhing, wah, tepakpak, grabak lambu aghentang. Arapa, Lè'? Tepakpak, Ka'. Ta' mella' bikinna matana, iyâ lèbât bân arè bisa. Dhâddhi mon la sataon nèka la para' apal nèka, insyaallah la bâk ngartè nèka. Makana bâk ghellâ' ato'-koto' nèka arembhughân. Tao apa sè èkarembhug mè' la bâdâ, bâca la sataon. Kok. Iyâ, tang, ghi' ta' mungkin ngangkat ghellâ' rowa to'-koto' sè lakè' ngoca', "Entar ta' sè dâjâ, Lè', mancèng jhuko' ollè ghâlemmar ètatta'a." Apa jâ, Ka'? Mon kakè, Lè', nèser ka engko' è dâlem kamar bâdâ sè èpènta'a. Ajâ mon ollè saarè, sè ollè sataon rèya. Mon ollè sataon rèya. Mon bâdâ sè ghi' ta' marè, karembhug dhuli dâ' enjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè èmaksod kalowarga sakinah, mawaddah, warahmah. Bânnè kalowarga sè tadâ' masalah. Mè' ènyamaè sakinah. Napa sakinah? Sakinah nèka tennang. Tennang dâ' remma. Nèka mon la apolong, duwâ' kadhi mangkèn. Tennang napa ta' tennang mantan nèka? Orèng nèka mon karo abhâkalan ta' kèra tennang. Sèyang arè sèyang malem karo kèng HP sè èlejjhâr ta'? Èngghi. Sè lakè' ngetik ka sè binè', "Lè', mon tèra', tèra' kaca. Mon petteng, petteng bessè. Mon mella', paddhângè mata. Kèng mon meddhem, bâdâ è atè." Iyâ, ghi' dâ'-adâ' rowa, Bu. Kan sanèka. Kèng mon la apolong nga' nèka, Bu. Tennang. Anapa? Sè èkèr-pèkkèr bâri'-bâri' mangkèn la bâdâ èdhi'i. Karna lagu sè lakè' jâ, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong." Aghellâ' bu kacong. Pas tennang, kapan andi' binè. Sè partama, èpèkkèr polana jhâu mangkèn la apolong. Sè ri'-bâri' bâdâ masalah èkadhibi' mangkèn èkaduwâi. Ketika ghi' ta' abinè, ta' andi' pamolèyan rèng lakè'. Molè ka roma, molè ka tarètan. Molè ka roma, molè ka rèng towa. Tapè pas andi' binè kan andi' pamolèyan. Mon ri'-bâri' molè ka èpar, ri'-bâri' molè ka tarètan, ri'-bâri' molè ka rèng towa. Abinè mangkèn molè ka binè. Entar ka pasar molè ka binè. Entar ka Jhâbâ molè, iyâ. Abu, ha, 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 iko. Iyâ kan andi' pamolèyan mangkèn nèko, Bu. Tennang. La tennang è dhâlemma kalowarga ka'dinto, saya ulangi. Bukan keluarga yang tanpa masalah. Kalau orang Dempo Barat ada yang menyatakan, "Alhamdulillah, Kiyaè, kaulâ akabin lè 3 taon ta' atokar sakalè." Mon bâdâ sè adhâbu sanèka bânnè karo carpak, cabrak, jâ, Ka'. È dimma bâdâ rèng kalowarga nèka ta' atokar, Bu? Bâdâ sè la atokar? Kaulâ setiap acara mantan salalu ngabâlâ, mon bâdâ rèng lakè' abinè, bâdâ rèng binè alakè, pas terro ta' atokar sakalè, sèttong saradda. Apa? Sè lakè' buwi, sè binè' buwi. Ta' kèra atokar jâ, Ka'. La karo dâ' iyâ. Kèng mon ta' buwi kabbhi, mon karo sèttong sè buwi, èpal-pal sè buwi bi' sè ta' buwi, jâ. Jhâ' lakè' binè' nèka ta' padâ, Ka'. Pèkkèranna laèn, sèfatta laèn, pendapatta laèn, bhâdhânna laèn. Apolong sèyang arè sèyang malem ta' atokar, ca'na sapa sè lo' atokar? Sapora, napa-napa polè kalompo' kaulâ bân sampèyan orèng biyasa, kèyaè bân nyaè, habib bân syarifah, atokar, kèng samar, Ka'. Mon kèyaè bi' nyaè rowa mon atokar è lowar, èpamarè ka dâlem roma. Mon rèng Dempo Bârâ' tokar è dâlem roma, pas acerrèng kalowar. Arè, kapan kadhung ghighir, pas enga' radio rosak rowa. Kaulâ nyapo' radio rosak taon 95 lambâ'. Radio nè mon kadhung rosak, Ka', èpatè'è ghu matè. Jhâ' pagghun, wung, wung, wung. Ta' ènggi, Bu? Èpakènè', sajân nyarèng. Jhâ' jâ' lè', terros ka madâ, jhâ' torot. Èro pakènè' anyar. Iyâ, jhâ' la radio rosak sèttong, Ka'. Ngadhebbhi radio rosak nèka sèttong. Torot. Kapan baterena tadâ', dâggi' la ambu dhibi'. Bâ kan ènggi. Mon è lajân ta' bisa, Ka'. Rèng lakè' pahalabân ketika rèng binè' duka. Sè partama, ta' kèra mennang. Jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Bânnè, bânnè rèng binè' kanto, Bu. Bânnè, nèka sè bânnya' ka tèmor, nèka. Tèmor bâru, ro. Bâ kan ènggi, jhâ' sè lakè' karo atanya roko'. Roko', Lè', kèng bi' kakè rajâ, Lè', jhâ' ghellâ' bâdâ narè. Jhâ' kakè, Ka'. Èko anyabâ sè ngoca'. Jhâ' roko' ètanya'aghi ka engko', kèng ta' mèkkèr kakè jâ, Ka'. Engko' jâ rèng binè' mon ngèjhâm kodhu man-ngèjhâman roko', jhâ' karo ngèjhâm kor kakè ka dâpor. Karèna, Ka', rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, Ka'. Dimma sè ra-kora, dimma sè bâgumma, dimma sè ghi' ana', engko' kabbhi karèna arapa. Jhâ' la karo kèng roko' kèng engko', mon sardhi bi' kèng ta' mella' bighina jâ. Rèng lakè' karo mèkkèr colong ta' ngokos, kakè jâ roko', roko' Surya. Surya jâ kan 18.000, 18.000 jâ mon kembel. Adhu. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Pa' ta' totodus tama' ka rèng binè' apa dinna' rè. Sè la karo ètanya'aghi roko' dhâggi' dâpa' ka Sumenep. Pala bâdâ ta' la bâghi, pala tadâ' ta' tao. Tapè mon ta' sanèka kaèn bânnè rèng binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mantan, ghi, mantan anyar nèka, bâdâ bân ghulâ, ghulâ nèka mantan anyar kèng satengnga alpon. Mantan sampèyan molaè abâk ngartè, molaè bâk paham. Mangkèn saya jelaskan bahwa rèng akaluwarga nè mon sampèyan mangghi masalah, kabbhi rèng akaluwarga nè kan masalah. Dhâddhi, mon sampèyan mungkin la mangghi kata'cocokan sè lakè', mangghi kata'cocokan dâri sè binè', kabbhi sadhâjâ sè bâdâ è kanto nèka rajina adâ' sè cocok. Ongghuwân, mon sampèyan, Lè', sapa rèya? Lè' Rahmatul Fitriyah, mon mangghi kata'cocokan dâri lakèna sampèyan, bâdâ kata'saèyan dâri lakèna sampèyan, tanya'aghi ka sè binè' rè, lakèna adâ' sè cocok sakalè, ta' ènggi, Bu? Tadâ' orèng lakè binè sè cocok nèka tadâ'. Kèng ècok-cocokaghi. Bâ' ta' ènggi. Dimma bâdâ sè cocok? Jhâ' lakar mapolong bhârâng ta' padâ rèng lakè binè. Al-insan mahallul khata' wan nisyan, kennengnga sala. Mangkana sè lakè pastè kalèro, sè binè pastè kalèro. Kabbhi rèng lakè binè nèka ta' cocok, kèng ècok-cocokaghi. Mangkana ghulâ setiap acara perkawinan ngabâlâ, jimat rèng akabin nèka tello huruf. Mangkana sampèyan dhâggi' nyarè kertas sabâ' ka labâng, tolès è labângnga kamarra. Mon peggel tèngghu jimat nèka, insyaallah bârâs. Napa huruffa? Jim, kaf, jim, ja bâri' fathah, ja, ka, ja. Bâ' ta' karo nèka jimat. Abâ' mon ta' èjâgâ jâ makè Kholil Yasin atellak bâllung kalè bân binèna. Ongghuwân kèng ètahan, ètahan, ètahan. Karo kèng nèka. Mon nyarè sè cocok kabbhi adâ'. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al-insan mahallul khata'," manossa kennengnga sala. Mangkana Mas Fathur Rasyid, mon sampèyan mangghi Lè' Rahma ka'dinto ampo sala, pabhunga sampèyan, berarti binèna sampèyan manossa. Bâh, kan manossa kennengnga sala. Dhâddhi mon rajina sampèyan ampo sala, pabhunga, berarti binèna sampèyan nèka orèng. Mon pas sataon ghi' lo' toman sala sakalè, sè binè' dhukon aghi tako' teppa' kap-sa'ap, jâ, Lè'. Bâ' kan ènggi. Sanèka jhughân sè binè', mon lakèna sampèyan ampo kalèro, pabhunga Lè' Rahma. Berarti lakèna sampèyan nèka orèng. Mon pas ta' sala sakalè sampèyan nèka lagi entarraghi ka dhukon, nah, tako' bânnè orèng kaè. Dhâddhi mon sala, berarti ampon sesuai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-insan mahallul khata'." Manossa nèka bânnè karo ampo sala, lakar kennengnganna sala. Mangkana mon bâdâ orèng èsarè salana, padâ bân entar ka tasè' nyarè aèng, ta' kèra abâli sampèyan. Jhâ' ta' èsarè salana polè sala kabbhi, apa na polè pas èsarè salana. Ta' kèra bâdâ bhendherra manossa. Lakar la kennengnganna sala. Mangkana, kalowarga sè saè bânnè sè lo' toman sala. Kalowarga sè bhâghus bânnè sè lo' toman kalèro. Tapè kalowarga sè saè ka'dinto sè bisa jâ-ngajâ ketika bâdâ kasala'an dâri sè lakè', sè binè' jâ-ngajâ. Ketika sè binè' sè kalèro, sè lakè' sè jâ-ngajâ. Mon la padâ bisa jâ-ngajâ, insyaallah kalowarga nèka bhâkal saè, bhâkal bhunga. Amin, polè. Allah, èwa-duwâghi cengngeng. Ca'na mantan mè' ngonjhâng jiyâ iki. Noro' bi' sampèyan ngonjhâng ko'. Cè' la ètemmo ko' jhâ' makènè'-kènè' gherrâ. Makènè'-kènè' mon gherrâ. Makè rajâ mon lècca. Kandhâna maksodda. Pon. Carana bisa jâ-ngajâ kadhi napa? Èdingngaghi mantan sè kaduwâ. Mon terro bhâghussa mantan ka'dinto maka sèttong sarta jâ-kajâ. Innal mar'ata khuliqat minad dila'. Rèng binè' èghâbây dâri tolang roso' sè bhilu. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, rèng binè' ka'dinto onto' èpaloros nèka palèng rèpot. Tolang nèka ètorot pagghun bhilu, mon èpaloros potong. Sanèka rèng binè' èbâlâi ta' atoro', mon èpaksa nangès. Kan ènggi. Mangkana palèng rèpot. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Fa idza istamtamat, istamta'ta wa fiha iwaja." Mon bâdâ rèng lakè' terro sennengnga neng-enneng bân rèng binè', sèttong carana, Ka'. Lu'-bilu' lè angghuy bi' sampèyan. Kodhu tarèma lu'-bilu'. Mon nyarè rèng binè' sè samporna, lo' bisa, Ka'. Sabhâligghâ, nyarè rèng lakè' sè samporna, tadâ' bhâkènggi. Mangkana, enga' napa'a saos judhuna sampèyan, jâ-kajâ, sokkorin karna judhu ka'dinto paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan pan aromasa ta' cocok, pas ètellak, pas abinè polè, la abinè 100 kalè, ta' kèra cocok. Iyâ, mon ghi' anyar, ca'èpon ghellâ' cocok kabbhi. Kèng pan la laju, adâ' rèng lakè binè cocok nèka. Jelas ènggi? Adhu, mon ghi' adâ' ghellâ'. Dâ' remma ca'na sè lakè'. Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Andai sehari makan sekali nasi dan garam, insya Allah aku bersabar." Makè ta' ajhuko' korbhân sampèyan padâ, Ka'. Mon ghi' anyar, andi' ana' lèma', èjhubârâ akabin lè 3 bulân, pas kalong ngajhi-rajhi. Adhu, rècoè matè mon samalem ta' ambu sakalè. Jhâ' samalem sè lakè' ta' bisa tèdung, Ka'. È mabârâ' jhâ', Ka', 3 bulân sè akabin, tèngghu rapa kalong, haram enga' rantaya ketthang. Engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, ana' andi' empa' pana polè kalong, jhâ' ghellâng lèghâ warna tello', konèng, mèra, biru, ghellâng karèt. Apana polè kèng pas mellèaghi emmas kalong ko' bi' aèng, jhâ' dhing kotang sèttong 5 taon ta' obâ sakalè, jhâ' kotang potè ghir-pèngghir dâgâ celleng kabbhi. Pegghâ ghi' sambung bân panèdhi. Bâdâ sampo adhâbu sanèka. Sè lakè' neng-enneng. Arapa mè' ta' nyambit, Ka'? Todus, iyâ, polana ta' bisa mellèaghi engko' emmas. Enjâ' bânnè kèng todus, Lè'. Mè' ta' nyambit. Ko' lambâ' sè ngajhi bi' kèyaè èbâlâi, "As-sukutu huwa dzahab," diam itu adalah emas. Dhâddhi mon sè binè' mènta emmas, jhâ' neng-enneng. Ajâ la emmas. Bâ'na polè sè lakè' nyamana Mas Udi, cè' emmas jâ. La jhâ' ghi' ta' mènta emmas polè, Bu. Ta' kèra ghi' berrâ'ân bân Mas Udina jiyâ. Jadi, tidak ada kesempurnaan dalam berkeluarga. Sè bâdâ ka'dinto èjâ-kajâ. La dâ' remma carana bisa ajâ-ngajâ? Perhatikan. Keluarga ma'lè bisa ajâ-ngajâ, ca'èpon ulama sèttong. Ketika mangghi kata'saèan, ketika mangghi kakalèrowan, ketika mangghi kasala'an, maka pasangan ka'dinto jhâ' coma tèngalè salana, tapè tèmbhâng kalabân kabhâghusânna. Padâna bi' tisu nè. Tisu nèka potè. Ketika è tengnga bâdâ titik celleng, biyasana orèng ta' abahas sè potè sè bânnya', sè celleng sè è tengnga nèka sè èparmasala'aghi. Ketika apolong rèng lakè binè', sataon bhunga, sataon jembhâr, pas sala sakalèyan, padahal bhendherra 99, salana sakalèyan, ghu ta' kabhendherran 99 nèka tadâ' arghâna, èteppa'è kalèro sè sèttong. Nèka sè bânnya' ta' nèmbhâng, mangkana bânnya' sakè' atè. Mangkana ca'èpon orèng Dempo Bârâ', jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè, nèmor sataon èpaleddhu. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusânnya bânnya' tadâ' artèna sama sakalè. Tèmbhâng. Insyaallah dhâddhi tambhâ nèka, Bu. Insyaallah dhâddhi tambhâ, Ka'. Sèttong bâkto bâdâ sahabat nyamana Abi Dzarin Al-Ghifari. Abi Dzarin Al-Ghifari nèka andi' binè, binèna duka malolo. Èbâlâi bi' Abi Dzarin, ta' atoro'. Bânnè karo lambâ', Ka', makè mangkèn padâ. Ghulâ nèka sè èonjhâng pidato mon ka Dempo. Mon è roma ngèdingngaghi pidato ghulâ. Ghulâ sè èceramaè. Abâ' ta' ènggi. Ghi' ta' osa ghulâ makè sè èbâbâ, kemma jhâ' makè tong adâ' sè lempo sakalè. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi. Mè' ta' kèpa' mon saarè ghedhâk tello kalè. Abi Dzarin Al-Ghifari rajina duka malolo. Abi Dzarin mèkkèr sanèka. Tang binè èbâlâi engko' ghu pas paraddhu. Pola jhâ' èkabâlâ ka Sayyidina Umar, kan ka Sayyidina Umar nèka sètan tako'. Rèng kafir tako'. Sampè' fi riwayah, malaèkat Mungkar Nakir tako' ka Sayyidina Umar. Akhèrra Abi Dzarin pas acabis ka Sayyidina Umar. Bâkto ka'dinto Sayyidina Umar tempona dhâddhi presiden, dhâddhi Amirul Mukminin. Ketika Abi Dzarin dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, tok-tok-tokan labâng ta' èbukka'. Èpèrengngaghi, èpèrengngaghi, è dâlem Sayyidina Umar tempona èdukanè rajina. Abi Dzarin molè polè. Pas bi' sahabat panabit èkonè'è, pas ngadhep. Kakè ghellâ' dâ'enna'. "Bala ya Amirul Mukminin." "Èngghi." "Parlo apa?" "Rencana ghulâ mènta'a tolong." "Mènta'a tolong apa?" "Binè ghighir malolo. Mon ghulâ sè malè ta' ètoro'. Adâ' ko'-tako' sakalè. Ghulâ mèkkèr, mon ka sampèyan pastè tako', jhâ' sètan bâ tako'. Dhâddhi ghulâ rencana mènta'a tolong, binè ghulâ gheddhâ'aghi, ghighirraghi, ma'lè ambu sè ghighir ka ghulâ, compo'." Ah, terros, kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong. Ma' burung, bâ jhâ' sampèyan ghighiri binèna padâ ta' alabân kèya. Ghu ta' padâ bân ghulâ sampèyan. Sayyidina Umar pas ajâwâb saka'dinto, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè rèya sè ngejjhennaghi tang ana' sè nya'-bânnya', Aba Dzarrin. Tang binè sè ngandung, tang binè sè rembi', tang binè sè nyosowè, tang binè sè atana', tang binè sè abâ-kombâ, tang binè sè ara-kora, tang binè sè asapowan. Ghârâ-ghârâ rèng binè' kalambhi èbukka' kotor, èpasang nemmo bersè. Ghârâ-ghârâ rèng binè' molè nemmo nasè' ta' osa atana' nyaman ngakan. Ghârâ-ghârâ rèng binè' ta' osa arèngkessan roma nemmo rapi. Rèng binè' kabbhi adhâddhiyâghi rèng lakè' samporna. Ghârâ-ghârâ rèng binè' kakè ajhâlân mangkat è roma bâdâ sè adhânte'. Ghârâ-ghârâ rèng binè' kakè jâgâ tèdung nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Jhâjhân maksodda, Ka'? Apa? Kue lapis. Arè soro molè kadâ' bhâi. Ayo molè kadâ' bhâi, molè. Sampèyan mon tugas sè marè molè ra, bisa adhânte'. Kue lapis. Jhâ' mè' tao sè ngoca' kue lapis. Rèng binè' jiyâ Aba Dzarrin kabhâghusânna bânnya' luar biasa. Rèng binè' jiyâ kabbhi ghellâ' jhubitong bâdâ bârâmpa kabhâghusân. Salana rèng binè' coma sèttong, tang binè' calèpèr akan dhâddho'. Masa' kabhâghusân nya'-bânnya' bi' engko' èpaèlanga ghârâ-ghârâ rèng binè' ghighir ka engko' sakalèyan? Engko' sè ta' alabân bânnè kèng tako', Aba Dzarrin. Sètan rè ka engko' tako'. Engko' bânnè kèng tako' ka tang binè. Kèng ngargai tang binè polana jhubâ'na tang binè coma sèttong. Sementara kabhâghusânna tang binè satos. Masa' sèttong èpaèlanga? Satos èpaèlanga ghârâ-ghârâ sèttong kajhubâ'ân. Nèka dhâbuna Sayyidina Umar. Sè kerras, sè tegas, kèmon ka rajina ta' towan alabân. Apa-napa? Ètèmbhâng ketika sala. Bânnè coma ètèngalè salana, tapè bhâghussa sè èpakaadâ'. Kan èngghi, rèng binè' nyèksa ta' nyèksa, Bu? Malarat napa ta' malarat? Jhâ' mon andi' na'-kana' kènè' nèka sampèyan tengnga malem, asarèn ta' kèra samporna. Èngghi napa èngghi? Kol 3 malem, jâgâ. Ketika nangès kol 3 malem, sè ngèdhing kaadâ' eppa' napa embu'? Eppa', Bu. Sè ngèdhing kaadâ', bapa' kèng kapan ngèdhing binèna jâgâ. Anang, anang, anang. Terros bân dhibi' ngallè koma bârâ'. Sè binè' samalem ngosoè ta' ambu sakalè. Ana' ngèddhâ, ta' ngallè polè ka matè mon. Pas atanya, "Ngèddhâ, Nèng?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "Mon ènè' ngèddhâ, ya' kacong ngèdhingè." Jhâ' ghellâ'. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ nèka jhâ' onjhâng kèya nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon rajhi sala, Mas Fathur Rasyid, maka jhâ' tèngalè salana, tèmbhâng kalabân kabhâghusânna, insyaallah bânnya'an kabhâghusânna. Mon la ètèmbhâng, makè ghulâ dhâddhi tamba, kapan peggel, ono bâdâ ècolo' kabbhi, terro apèso'na dâ', terro aghedhâk, kèngèng pang ètèmbhâng bhândhing binè' sè rembi', sè ngandung, sè abâ-kombâ, sè atana', dhâddhi tamba, pas bisa èjâ-kajâ bi' dhândhu. Bânnè kèng ta' peggel makè ghulâ. Padâ cermet, èng. Bânnè kèng ta' andi' masalah, padâ kèng ètabâng masalah, èngghi kèng mon ètèmbhâng dhâddhi tamba, insyaallah bisa ajâ-ngajâ. Mangkana tolès ghellâ', jhâ' mekkat jhâ' mbâ' è labâng dhâggi'. Kapan peggel nèka tèngalè bi' sampèyan. Jelas, èngghi? Sebaliknya, ketika sè lakè' sè kalèro, Lè' Rohma, mon lakèna sampèyan sala, mon lakèna sampèyan sè andi' kalakowan ta' cocok, maka rèng lakè' nèka jhâ' coma tèngalè ta' cocok kabhândhing kalabân kalakowan bhâghussa. Rèng lakè' lakar ta' ngandung, Bu. Rèng lakè' ta' rembi', rèng lakè' ta' atana', rèng lakè' ta' asapowan, rèng lakè' ta' abâ-kombâ. Kèng rakana sampèyan nèka dhâmmi sampèyan nyabâ ètarowaghi. Orèng lakè' nèka mon bujang ta' kèra bâdâ alako, Bu. Sè pentèng andi' sè èkaroko'. Rèng bujang nèka sè pentèng roko' bâdâ, mon karo masalah ngakan ta' èkaruwet. Adâ' rèng bujang ta' ngakan, ta' èngghi? Pagghun sè ngakan, carana ngalèlèng. Bâ kan èngghi? Kor lebbi sajâng ajâ todus, makè sataon ta' kan-ngakan sakalè, ngallè ka jhâlâu, ngallè ka jhubârâ', ngallè ka jhârâjâ. Kan èngghi mon bujang, kèng mon andi' binè, è dimma bâdâ rèng lakè' ta' alako. Ketika alako rèng lakè' tèngalè bi' sampèyan. Betapa banyak laki-laki yang kerja di Malaysia, mangkat tabâr-jembhâr, kèng molèna molè mayyit ka kanto ghâgghâr di lantai 10. Bâdâ napa tadâ'? Alako ka Pangkal Pinang èghâgghâri TI, molè janazana ka Depok. Bâdâ tadâ'? Majâng, takellem bân pal-kapalla. Mayyiddhâ ta' molè, molè nyamana tok. Dhemmi sèra rèng lakè' sampè' matè nèka. Sampèyan, Bu. Sampèyan sè èpèkkèr, sampèyan sè èkarèna, tako' sampèyan todus kalambhina ta' padâ bân kalambhina tatangghâ. Tako' sampèyan ta' ngangghuy, tako' sampèyan ta' ngakan. Rèng lakè' sampè' nyabâ sè èbâghi. Lakar ta' ngandung, lakar ta' rembi'. Kèng nyabâna rèng lakè', marghâ sampèyan ka'dinto èkorbhânnaghi. Sampè' orèng Madhurâ ngoca', rèng lakè' nèka ngangghuy èlmona kocèng, bângal matè tako' lapar. Sèra sè èpèkkèr, bânnè bân dhibi'. Rèng lakè' nè mon bujang ta' kèra mèkkèr kakanan, kèng mon andi' binè, adâ' rèng lakè' ta' alako. Mangkat ghi' ghu-lagghu, molè lem-malem, ta' tao panas, ta' tao ojhân, tengngana dâgghâ bungko', ghârighi'na dâgghâ dhâddhi pol-pol kabbhi. Ta' ètemmo sè kemma sè nèk-kènthèk, lepas jârâjâ kabbhi, deh. Mangkana rèng Deppo mon neggu' HP nga' nèka lo' cocok, nèka HP-na rèng Jakarta, ghârighi' kènè' ka konco', ro. Dhâddhi mon klik A, kalowar A, mon Dempo jhâ' ngeklik A makè Z noro'. Jhâringan cabrak pol-pol. Jhâringan lèma' pol-pol kabbhi. Marghâna napa? Marghâna lakè. Bân rèng lakè' nè kor sè binè' jembhâr, makè bân dhibi' ta' kalambhiyân ghântheng, ta' ponapa, ta' ènggi, kan? Kor sè binè' pajembhâr salèra, ahli mèsem. Jhâ' mreddhengngan, Bu, jhâ' pacampo alès. Lebbi sè lakè' lesso, ro. Bâdâ ponapa tahan bi' sampèyan. Dâteng, Ka'. Sanèka, Bu. Iyâ, Lè'. Torè lèngghi, Ka', lèngghi. Kadhi napa sè alako, Ka'? Tao, Lè', sè la ta' èbâjâr, pèssè sè ngèbâ dinna' haram ghu ta' pas èlang. Wah, nyampèr sè binè', "Sanèka dhunnya, Ka'. Bâdâ bâktona dâteng, bâdâ bâktona èkala'. Ta' osa kèr-pèkkèran, dhunnya nèka padâ bân songot, ècokor mangkèn lagghu' tombu polè. Kehidupan itu bagaikan roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah, seperti kita." Mula ghellâ' polè, polè, maksudnya. Ya, polè, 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 polè. Mè' pas noro' sè kuat ghellâ'. Boh, mon sè binè' nyambit sanèka lega ta' lega atèna, Ka'? Torè maso', Ka'. Paèngellaghi aèng nèka, aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Maksod tetep, oh, teppa' kerrèng. Molè, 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 molè. Pon. Dhâddhi jhâ' coma tèngghu jhubâ'ân, tapè tèmbhâng kalabân bhâghus. Mon la ètèmbhâng, ta' kèra bânnya'an jhubâ'ân, pagghun bânnya'an bhâghus. Mon la sanèka, insyaallah atèna kalèghâ. Insyaallah atèna bisa ajeng-ajeng. Sanèka carana tadâ' polè. Adâ', pas nyarè sè cocok. Adâ', Lè'. Adâ'. Sampèyan pas abinè ghu-lagghu bân sampèyan bâ' ta' cocok pas mèkkèr, "Bu, ko' jhâ' abinè orèng laèn cocok." Tadâ'. Makè pas sadhunnya èkabinè kabbhi bi' sampèyan, ta' kèra bâdâ cocok. Sanèka jhughân sabhâligghâ, sehingga bânnè marghâ cocok, kèng ècok-cocokaghi. Jhâ' lakar mapolong bhârâng ta' cocok nèka, ta' ènggi, Ka'? Ka lakar bhârâng ta' cocok sè èpapadâ nèka. Jhâ' lakar bhârâng ta' padâ, mon padâ kan mèndhâng peddhângan. Macem ya, Mbak, molè, ya, ya. Mbak dissa, Lè', ya. Mbak dissa, oi. Ko' pangadinna, dina. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, torè du'aaghi. Mantan sè kadhuwâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ lakè sè atèna soleh, atèna lega, atèna jembhâr, sehingga ketika sè binè' bâdâ kasala'an, kalabân dâdâ sè lega, kasala'an ka'dinto ta' kèra masakè' dâ' ka dâdâna sè lakè'. Jhughân sabhâligghâ, sè binè' du'aaghi dhâddhi rèng binè' sè atèna lapang, dâdâna lega. Enga' napa saos rajâna kasala'an, kèng mon lebbi rajâ dâdâ sè narèma. Kasala'an ka'dinto ta' kèra dhâddhiyâghi atèna kasakè'. Èsoro jhâ' sakè' atè, ya sakè' atè biyasa, Bu. Ènggi, Bu. Jhâ' la rèng apolong ènggi, tapè sè pentèng bisa ètahan, bisa ètèmbhâng, bisa èjâ-kajâ. Èsoro jhâ' pegghel sakalè, ta' bisa, Ka'. Orèng odi' nèka lakar kodhu pegghel, kodhu cermet. Anapa? Orèng nèka bisa arassa'aghi bhunga marghâ sabellunna bâdâ pegghel, bâdâ cermet. Mon Allah ta' aghâbây pegghel bân cermet, ghulâ bân sampèyan ta' kèra terros bhunga. Ènggi napa ènggi? Dhâddhi sè adhâddhiyâghi bhunga nèka pegghel aslina bân cermet. Mon Allah ta' aberri' cermet bân pegghel, bhunga nèka ta' kèra bâdâ. Ghulâ atanya, es nèka nyaman marghâ cellep pajhâng sampèyan? Es nèka nyaman marghâ napa? Marghâ cellep. Bânnè. Mon es nèka nyaman marghâ cellep, tantona ngènom es makè kol 4 sobbhu nyaman. 4 sobbhu, kol 4 sobbhu ngènom es nyaman napa ta' nyaman? Mè' ta' nyaman, jhâ' cellep sè es sè cellep, ya. Berarti sè manyaman es nèka bânnè marghâ cellep, tapè marghâ panassa gherrungan. Gara-gara gherrungan panas, es ka'dinto pas nyaman. Paham? Orèng nèka bisa mèsem polana bâdâ nangès. Orèng nèka bisa bhunga polana bâdâ sossa. Mon ompama tadâ' sossa, ta' kèra bisa. Ghulâ atanya ka sampèyan, aghellâ' nèka senneng napa ta' senneng? Arapa mè' senneng? Polana sakejjhâ'. Apa jhâ' sabulân, kan? Pèttong arè, Bu. Hahaha. Coba ngoddi 2 jam, Bu. Terus, terus, terus. Terus sabâ' roko' ghellâ', terus pas ghellâ', terus. Sanèka jhughân manossa. Mangkana bi' Allah èpatèn-ghântèn ma'lè ta' tobuk, bâdâ sossa, bâdâ bhunga. Bhunga nèka ombâr gara-gara sala satèyan sossa. Du'aaghi sè kadhuwâ mandhâr bi' Allah èpadhâddhi kalowarga sè bisa patang neggi, bisa patang narèma. Ketika bâdâ sala, ketika bâdâ kalèro, ta' coma ètèngghu kalèrona, tapè ètèmbhâng kalabân kabhâghusânna. Mon saka'dinto insyaallah bhâkal bhunga, bhâkal dhâddhi kalowarga sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Maham sampèyan? Ngartè, ghi? Sè nomer duwâ' torè du'aaghi, mandhâr dhuli andi' pottra. Amin. Pottra nèka talè. Mangkana orèng Dempo Bârâ' nèka lambâ' mon akabin ta' andi' ana', pas sè lakè' ongghâ ka Sorbhâjâ kadhibi', bi' rèng towa ta' èbâghi. Kakè ta' andi' ana', Cong, ghibâ binèna. Apa-napa, ghi' ta' sekken mon tadâ' ana'. Kèng mon andi' ana' napa-napa polè ka Sorbhâjâ, makè ka Malaysia èsoro mangkat. Èngghi, makè ta' èghibâ binèna, arapa sekken mon bâdâ ana'. Mangkana emba lambâ' kan messen, "Cong, dhuli andi' ana', yâ. Jhâ' maso' KB, maso' KB." Bukan, kan èngghi rè lambâ' kan messen sanèka. Orèng kè, Cong, mon andi' ana' sekken, Cong. Sajân bânnya' ana', sajân sekken. Ana' pangoca', bânnè jân lorghâ bhâi. Mè' arèya sè nyarèng sadhiyâ. Maksoddhâ sè sajân sekken nèka, talèna lakè binè nèka, mon ètalè'è ana' sapora. Bâlâkè' ka bâbinè' nèka mon dhâ-padhâ jur-jujuran kan aslina la ta' lebur, ta' ènggi? La apana sè èghâlebur, jhâ' la kèro, la ngol-ngol, la potè. Mè' pagghun ta' apèsa, mè' pagghun cekka'. Lebur bi' Allah èkorangè, kèng nèserra sajân santa'. Dhâddhi mon la towa nèka karè ser-nèser. Mè' bisa nèser. Bâdâ talèna nèser è antara kaduwâna. Apa? Ana' la jâ-rajâ, kompoy la bânnya', ghi' dimma'a polè. Èngghi napa ènggi? Mangkana, du'aaghi mantan sè kaduwâ. Ca'èpon orèng Bhângkalan, ngala' pasèr è atengnga, ètopo'aghi kong-lekkongnga. Mandhâr ta' karowa nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghunna nèser sampè' pong-kelpongnga. Mbak Rohma, mandhâr dhuli andi' pottra. Amin. Mbak Rohma, mandhâr bânnya'a pottrana. Mbak Rohma, bân taon mandhâr rembi'â. Jhâ' ghellâ' amin, Lè', Bu'. Bu' teppa' karè ngapa dinna' rè pajhât sarana. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Enjâ' lèma kalè bhâi tar bilu èpakana, yâ. Sè pentèng ghâmpang, tinggal makè rembi' bân taon. Ghi, ta' rèng mangkèn, Ka'. Mon lambâ' bâgiyân bâ-mbâ tanya'aghi, "Bârâmpa ana'na, Bâ?" "Duwâ', Cong." "Duwâ' apa, Bâ?" "Dulusin." Bâ kan ènggi. Dulusin mon lambâ' nèka. Jhâ' bân taon. Rèng lambâ' nèka nè'-binè' ta' tako' rembi'. Arapa? Rembi' nèka. Engko' rembi'. Salamet ana', abâ' salamet. Kayaumin waladatha ummuha. Embu'ung dhusana korpas tadâ' sakalè. Ompama engko' rembi' pas matè embu'ung. Man mata tulqon mata syahida. Orèng binè' sè matè tempona rembi' nèka matè syahid fil akhirah. È dhunnya wajib rabâti padâ bân rèng biyasa, è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Ompama embu' sehat pas ana' sè matè. Mon ana' sè matè, maka ana' ka'dinto bhâkal dhâddhi tabungan sè bhâkal narè' rèng towa ka sowarghâ. Dhâddhi rèng lambâ' nèka ontong kabbhi. Rembi' normal bârâs salamet, dhusa èsapora kabbhi. Rembi' embu'ung sè matè, syahid fil akhirah. Ana' sè matè bhâkal bâdâ tabungan sè narè' ka sowarghâ. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadhiru." Ketika bâdâ sahabat ana' sèdhâ bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ, "Ta' bhunga kakèya, mon budiyân kakè ka akhèrat è bâng-labâng sowarghâ èambâ' bi' ana' sè matè ghi' kènè', ana' sè kènè' ta' kèra ghellem maso' sowarghâ, mon embu' bân eppa' ta' èghibâ ka sowarghâ." Sampèyan sè andi' na'-kana' kènè' matè, pottrana sampèyan sèdhâ ghi' kènè', pasabbhâr, paikhlas, ka'dinto tandhâ sampèyan kèng maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' ana', ana' ta' matè ghi' kènè', dinah jhâ' cekkel. Yâ enjâ' tako' ngèdhing berta hadis nè, pas ngen-kangen. Apa tang ana' pètto' ghu bâdâ matè sakalè. Kabbhi padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Mangkana rèng lambâ' nèka pas-pasan, rembi' salamet, ontong, matè abâ', bhâjjhrâ, ana' sè matè, pagghun bhâjjhrâ. Mangkana lambâ' nèka lo' tako' bân taon rembi' la kar tadâ' kabhâ lambâ'. Èngghi napa ènggi? Bân polè lambâ' mè' ta' andi' ana' bânnya' sè adâ' main-main lambâ'. Alfamart tadâ', Indomaret tadâ', mall tadâ', TV tadâ', sepeda motor ta' andi', lampu ghi' ta' maso'. Isa, pettengnga calèmodhân, apa polè sè èkalakowa? Bâ kan ènggi jhâ' ngalèlènga sepeda tadâ'. Èko TV, TV-na tadâ', iyâ bâdâna cè' ghu-ghânggu. Rembi' bân taon, bhunten nèka ta' pernah. Padahal lambâ' nèka tadâ' bidan, adâ' dokter, adâ' operasi sesar, adâ' obat pendorong. Mangkèn teknologi canggih, bâdâ dokter, bâdâ operasi sesar, bâdâ obat pendorong, bâdâ bukka' èddhung, bukka' duwâ', bukka' tello', bukka' empa', lambâ' èbukka' dhibi' dâ' iyâ pola rèng. Bâ ta' ènggi, Bu. Du'aaghi, mandhâr bânnya' pottrana. Mandhâr lahèrra ghâmpang. Bân mandhâr embu' salamet. Na' pottrana sehat jhughân salamet. Amin, Allahumma. Sehingga mon la pottra ka'dinto bânnya', insyaallah mantan sè kaduwâ ka'dinto sekken kalabân talèna ana'. Du'aaghi dinah maghi bânnya' ana'. Mandhâr bânnya' pottrana, Lè'. Kaulâ toman maca neng Facebook nèka bâdâ rèng binè' ka'dinto andi' ana' 64. 64 kalè rembi', Bu. Kaulâ mèkkèr, mon sampè' 64, jhâ' ta' osa ajhân, asim bângal tong ana' rèya. Dhâddhi kaulâ lahèrra ghâmpang. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sebagai kesimpulan, Mas Rosid sareng Mbak Rohmah, tadâ' keluarga nèka sè samporna, kabbhi bermasalah. Ngghi. Dhâddhi, mon sampèyan nyarè keluarga sè tanpa masalah, tadâ' keluarga sè tanpa masalah nèka kecuali è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana nyo'on mandhâr sampèyan ka sowarghâ. Cuman sè palèng penting bânnè masalah keluarga nèka bermasalah otabâ bhunten, atokar napa bhunten. Tapè ketika atokar, ketika bâdâ masalah, jhâ' coma tèngalè sala, tèmbhâng kalabân kabhâghusânna. Insyaallah atèna sampèyan lekkas lega, bisa èjâ-kajâ. Dhâddhi ketika bâdâ kata'cocokan, jhâ' coma tèngalè ta' cocok, tèngghu kalabân kacocokanna. Insyaallah pagghun bânnya'an cocokka. Sè ta' cocok coma sèttong, sè cocok 10. Masa' 10 èpaèlanga ghârâ-ghârâ sèttong? Insyaallah mon bisa ètèmbhâng atè nèka bhâkal lega, keluarga ka'dinto bhâkal saè sampè' ka akhèrat, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Nèka ampon lèbât dhâsar, Bu. Dân kaulâ ta' bisa malanjhâng pembahasan polè. Sanaos sakonè', sanaos sampèyan ghâjâ, samoga bisa èngen-kangen, Lè'. Bân bisa dhâddhi èlmo ka sampèyan, bân dhâddhi lan-jhâlân bhâghussa kalowargana sampèyan, secara khusus, secara umum, dâ' sadhâjâ sè hadir termasuk bhâdhân kaulâ dhibi', mandhâr padâ dhâddhi lan-jhâlân kasaèan bân kasalameddhân. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, kakalèrowan bân kasala'an murni ombâr dâri kaèdhângan bân kabudhuwân Muhammad Kholil Yasin secara pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.